lihat apa sugabe pacu horas tuhami saluhuna akan amardonga tubuh saya tuhat tamatong nggona apa sautoni raja nami nunga masailas rohanami nakilo di bekamu di pasahat tamu ringgi sitiu suara songo pasibada ni pahupumuna di dokamuna jadi hatanina dua-dua nama dok balik teng pagabe di dabuan arita dogabe nunga denggak kita masih pauloloan asa ador haduk ka tugu-tugu ni lobo ador titi tugu di horbo nang mahita tong sahatu na saur matua sahatu na marnini sahatu na marnono matutu adong hatani na dua-dua na bahon ni sale-sale di dulu di pargadongan asa horas mahami na majalo na niliamuna berlipak gadama di hamuna sikka ni na mangale so ni maraja nami pinasa mapartikyan ot hamuna parburur doh parbereong pasatami tu hamu pamurun nami marga manalu di bagasatikon nampe papainan nami susadia alani doh nami masih masih kopak orang-orang parauna molo songoni pina bui tarpat pahami palasor rohamuna bere nami doh buru nami di bagasatikon sahame itu tuang gabia saurma tu bahwa matutu jalo hamu mahasatan nero binai ma itu panghatan baik damang mas tiu laus padoma tu hasahatan doho rombongan nasida Ido
mata tabaringin marurak jabi-jabi horas ma dihita to dibandingin dihita na hula marboru tupahon dia pukta mula jari Matutu. raja nang baru adalah suka satame dia karolo nami Matutu. alana jumpa da dihita tikki patta barua di harolo namion hufa juluhai majolo adok selamat tabaru nami di taso selamat tabaru ma di tasalu Selamat tahun baru. Matutu mau lihat emang buru nongari berek kamu bihami tipak dison si raja ni ulah mula Gali jala horas. raja nang buru nong martupu suri dita dia ka ulaon siya batakoni maju bolo upasatami dia ka hututian na tulang muna alani upasatain majolo nomaing son di haroro nami raja nang buru napagodak ko pinasura Matutu. dia ka boras na mo tapusatami nakinon asa dona nami so katanya itu pin bapak kita luar julu-julu mah dia usah raja purnami dia ka pahumoan lomok-lomok masa dukna nang dia ka pasabotan Matutu. tuksongan di penabuhi tapasata mi ratang polu sidok bulihat ay mahor sila kami mang puru Gabi jala horas. Yang ngasalahat hamunar. Di baga sa tikyo tung masalas itu turoh nami. Dinaroha muna siya kuda muna. Hipasdo kami di dapat kamu di puguni alaman namiyang. Nang hamu be hipasdo naro. Di baga sa tikyo nung nga di pasahat kamu hata na uli hata na rin na hata pasuga be hata pasuoras. Pasutong maatong amat tadi bata. Laos di pasahat kamu. Boras si Pirnito dito hami sa luho na hami yakta na mardongat tubo. Asapin may lakop di bahagahan pasarongan. Asapin matotong to dinami sa luho na luju-luju manang ang kaparsalongan. Di baga sa tikiyor raja nami. Mauliate madituhat ka mauliate manang dihamuna sa luho na. Asa bagot na marhalto na niyagatan di Rubia. Asa horas mahami sa luho na majalo. Marlipa ganda marihamuna. Sika ni na mangalian. Asa sahat sun sahat tinong itubote. Toho maiyat. Tong di ron lang ibulan. Nunga sahat kamu tol. As ipogo ni alaman nami. Nalaho. Kami pasahato sulang-sulang parupu Tuhan muna. Sa kanaw di sahat manadegan. Sa luho na mahita di ramo di Tuhan. Raja nami. Hamuna hula-hula nami si Hobby. Naik patotor nami do hamuna raja nami. Ala adong lebih waktu. Jadi raja nami bos dorohan nami. Asa manotor raja ni hula-hula nami. Raja si Hobby. Biha raja nami hula-hula nami. Jadi raja ni amang boru. Puno nang kasusangkong jadi palia. Dan sudah ada doho nang pepagbayan na namin na sosagya na manong hamuna. Lasma rohani raja nami asatit na dino pagurong horis ni rumah. Otik sosagya pe nagoy tasobahok kami. Marano per raja ni hula-hulay amat tadi bata mga pasahaton akka pasuna. Jadi di bagas sa tikyo namang parmusin nami. Asa biway na tanong niya ginor ka mapagpika pasu. Asa makaliya mahami mano per raja ni hula-hulay amat tadi bata mga nama masu-masu. Bahan mo ito kung lang nahubat to si.
nang buru ini na tua asa disukurin na sama dia ada karena dia orang na dia tanya dia ni pinatu bangunan terbuat doang buruan ay bang buru ni buru hai mangilip kamu na panguron namin ala ini pangilikan namin buru do di sampai namin mula tu semua dia penanda we terbatu pahami tentang mamat dari batana na pagodak ko pinasuna gabe raja hidup na tua ati banyak song pala song rias na tuwi di parakadongan song kala song nai hami dia kabaradongan nunganya atung tama hami dia kana batu pasir seluruh hamuna alai mulai di bagasaktik ke nang baru takas di kehoran namar yang dua misi dulu muna mana song dia pinakaroron 16 maranang baru nunga masay itu